Vos analizás y mucho más analizás el riesgo, retroceso y velocidad. Vos analizás y mucho más analizás el riesgo, retroceso y velocidad. Vos analizás y mucho más analizás el riesgo, retroceso y velocidad. Vos analizás y mucho más analizás el riesgo, retroceso y velocidad. Vos analizás y mucho más analizás el riesgo, retroceso y velocidad. Vos analizás y mucho más analizás el riesgo, retroceso y velocidad. Vos analizás y mucho más analizás el riesgo, retroceso y velocidad. Vos analizás y mucho más analizás el riesgo, retroceso y velocidad. Vos analizás y mucho más analizás el riesgo, retroceso y velocidad. Vos analizás y mucho más analizás el riesgo, retroceso y velocidad. Vos analizás y mucho más analizás el riesgo, retroceso y velocidad. Vos analizás y mucho más analizás el riesgo, retroceso y velocidad. Vos medís y mucho más medís el riesgo, retroceso y velocidad. Vos medís y mucho más medís el riesgo, retroceso y velocidad. Vos medís y mucho más medís el riesgo, retroceso y velocidad. Vos medís y mucho más medís el riesgo, retroceso y velocidad. Vos medís y mucho más medís el riesgo, retroceso y velocidad. Vos medís y mucho más medís el riesgo, retroceso y velocidad. Vos medís y mucho más medís el riesgo, retroceso y velocidad. Vos medís y mucho más medís el riesgo, retroceso y velocidad. Vos medís y mucho más medís el riesgo, retroceso y velocidad. Vos medís y mucho más medís el riesgo, retroceso y velocidad. Vos medís y mucho más medís el riesgo, retroceso y velocidad. Vos comparás y mucho más comparás el riesgo, retroceso y velocidad. Vos comparás y mucho más comparás el riesgo, retroceso y velocidad. Vos comparás y mucho más comparás el riesgo, retroceso y velocidad. Vos comparás y mucho más comparás el riesgo, retroceso y velocidad. Vos comparás y mucho más comparás el riesgo, retroceso y velocidad. Vos comparás y mucho más comparás el riesgo, retroceso y velocidad. Vos comparás y mucho más comparás el riesgo, retroceso y velocidad. Vos comparás y mucho más comparás el riesgo, retroceso y velocidad. Vos comparás y mucho más comparás el riesgo, retroceso y velocidad. Vos comparás y mucho más comparás el riesgo, retroceso y velocidad. Vos comparás y mucho más comparás el riesgo, retroceso y velocidad. Vos comparás y mucho más comparás el riesgo, retroceso y velocidad. Vos calculás y mucho más calculás el riesgo, retroceso y velocidad. Vos calculás y mucho más calculás el riesgo, retroceso y velocidad. Vos calculás y mucho más calculás el riesgo, retroceso y velocidad. Vos calculás y mucho más calculás el riesgo, retroceso y velocidad. Vos calculás y mucho más calculás el riesgo, retroceso y velocidad. Vos calculás y mucho más calculás el riesgo, retroceso y velocidad. Vos calculás y mucho más calculás el riesgo, retroceso y velocidad. Vos calculás y mucho más calculás el riesgo, retroceso y velocidad. Vos calculás y mucho más calculás el riesgo, retroceso y velocidad. Vos calculás y mucho más calculás el riesgo, retroceso y velocidad. Vos calculás y mucho más calculás el riesgo, retroceso y velocidad. Vos calculás y mucho más calculás el riesgo, retroceso y velocidad.